Inunngornitsinniit peerunnissata tungaanut nerisassat imerlu pinngitsoorsinnaanngilagut. Ullut tamaasa nerisariaqarpugut imertarlutalu allaanerusinnaanngilaq. Maaji aallartisimalaartoq Minngortuunnguup Atuarfiata igaffissuani inuit arlaqanngitsunnguit igaqatigiillutik piareersarujoorput. I dag der står den på, at vi skal lave noget stegt kyllingebryst. Ullumikkut siatsiniarpugut kukkukuup sakiaanik uutamik spidskålilerlugu savoykålimillu salaatilerlugu. Og en salat med savoykål. Medmindre man bruger sådan en citronfress. Johan Sten Boysen atuarfimmi tusagassiutilerinermut nipilersornermullu ilinniartitsisuuvoq pingajuattullu igatitsisarluni. Vi har valgt sammensætningen, fordi jeg godt kunne tænke mig, at vi skulle prøve at lave noget med kål. Taakkuutinniarpagut pissutigalugu kålit atorlugit suliaqarusukkama kåli aamma iganermi ilaatigut atussallugu puigorneqakkajuttarami. Assigiinngitsorpassuarnut atorneqarsinnaavoq. Kålillu ullumikkut atorniakkagut tassaapput spidskål aamma rødkål. Det er jo så spidskål og savoykål. Nunatsinni kukkukuutortarneq nalinginnaasuuvoq. Aappalaakkut aamma ulluinnarni kukkukuutortarput, maanili nerisassiarilernera allaanerusoq oqarpoq. Allaanerujussuupput ulluinnarsiut tigisatsinninngaanniit. Assersuutigalugu mandlerit nunatsinni oqartarnitsitut qaqqortarissat siariarlugit salaatinut akuusussaapput aappalaakkut atortarsimanngisaat. Naa, naamillu. Eqqarsaataanikuunngillalluunniit immaqa. Aappalaakkut mandlerit akuutittarsimanngikkaluaraat nerisanut akuutinneqartarnerat nalinginnaasuusoq Johan oqarpoq. Og det er for at give noget fedme til salaten. Salaatini kimittoqutaaniassammata. Mandlerilu pinngortitap snackeraa pitsaanerpaaq, timimut pitsassuuvoq kaliumimillu akoqarluarluni, timitsinni aap ingerlaarneranut iluaqutaalluartarluni. Og indeholder rigtig meget kalium, som er godt for blodomløb. Og Pissanganaq qanoq issanersoq. Mandlerne, de skal lige ristes på panden. Mandlerit siatsivimmi siaasalaassapput, qaqqortarissallu allat assigalugit mandlerit kissanneqaraangamik pitsaasarput, mamassusiat malunnarnerulertarami kimeqarnerulaalerlutik. Så de kommer til at smage lidt kraftigere. Aajuna Kirstine Olsen, ilinniartitsisutut ilinniagalik, saniatigullu nereriaatsimik siunnersortitut coachitullu ilinniagalik. Nereriaatsimik siunnersortaavunga. Kirstine siunnersortitut atuunnermini ilaatigut suliffeqarfinnut saqqummiiartortarpoq. Soorlu maani KNI-p kiffartuussiviani allaffimmiut saqqummiivigai. Inooriaaseq, peqqinneq nereriaaserlu qulequtaralugit. Saqqummiigami timip eqqarsaatillu ataqatigiinnerat aallarniutigai. Eqqarsaatit, misigissutsit, timi qisuariaatsillu imminnut atanera imatut nassuiaatigineqartarpoq. Suna tamarmi eqqarsaatinik aallartittarpoq. Paasinneriaaserput eqqarsaatitsinninngaanniit aallaaveqartarpoq. Eqqarsaatigut aallaavigalugit qanoq iliuutsigut ilusilersortarpagut. Taakku imminnut attaveqarput, eqqarsaatit, iliuutsit, timimi malugisinnaasagut, misigisinnaasagut, aamma eqqarsaatitsinninngaanniit aallaaveqarput. Nerivallaaleraangatta soorunami puallariartuinnartarpugut, peqqiilliutaasinnaasullu timitsinni malugisimalersarlutigit. Pualavallaalersimagaanni timi aamma sunnerneqartarpoq, oqimaappallaalersimagaanni seeqqut immaqa artorsartipallarlugit seeqqut allatigulluunniit nappaateerarpassuit pilersinnaasarput. Taakku tusarnaanngikkaanni eqqarsaatikkut maluginiarsimanngikkaanni piniinnartikkaannilu soorlu takunngitsuusaaraanni taava nilliagaluttuinnalertarput timerput qanoq iliuuseqaqqullugu itersarluta. Taava taama ingerlaniinnaraanni nererujussuartarluni sunniutigisarpaa soorunami pualasoorujussuanngorneq. Taannalu timip oqariartuutigigajuppai assigiinngitsut qanoq iliuuseqarnissamik nalunaartut. Soorlu ilai inuunerminni taarsiorujussualersinnaapput nuanniilliutigalugu taama pualatigivallaalernertik, nuanniilliutigalugu qanoq iliuuseqarnaveernertik, nukillaangallutik, nukissaqanngitsutut misigalutik, Ilaatigut immaqa uummatimikkut arlaatigut nappaammik allaat pilersitsisoqarsinnaavoq, sukkoqarpallaartoqalersinnaavoq aakkut immaqaluunniit aak qaffasippallaartumik naqitsinneqalersinnaasarluni. Soorunami peqqinnerunissaq eqqarsaatigisarpara aamma ullut ilaanni taanna eqqarsaatigineq ajorpara tassami. Ukua eqqarsaatigivakka nereriaannaat aamma ulluinnarni tigulattaagarisariaqartarlugit misigisimasarpunga. Minngortuunnguup Atuarfiata igaffissuani igatitsisup ilitsersuussutigaa Kukkukuup Sakiaata pissusissamisoortumik sianneqarnissaa salaatillu sunik akoorneqarsanersut mamaqarluartumimmi suliariniarpaat. Aappalaat aperaara ulluinnarni nerisassiussatillutik nerisassamik peqqinnartuunissaat salliutittarneraat. Ilaanneqartarpugut ingaassagut eqqarsaatigalugit suissanersut, peqqinnarnersut, meeqqatsinnik immaqaluunniit uagutsinnik. Naartusooriarattalu aamma ilaatigut eqqaallattaasarpugut suut pitsaanerussanersut. Atuarfimmi igaqatigiissitsineq maajimi peqqissuugimut aamma sapaatip akunnera 18-imut tunngatillugu allarpassuarnut ilaatillugu aaqqissuussaavoq. Paarisallu qulequtaqartippaa ataatsimoorfiit peqqinnartut akuutitsisullu. Maannakkut aaqqissuussanut una ilaaginnarpoq, ilaatigut isumaliutaalluni meeqqat peqatigalugit angajoqqaallu ila ataatsimoortumik nerisassiooqatigiinneq ingerlassasoq. Taavalu peqqinnartunik, imaluunniit sunniuteqartunik peqqinnartumik meeqqat akuutillugu angajoqqaallu ataatsimoorlutik taamaalillutik. Ataatsimooqatigiinneq peqqinnartoq. Taamaalillugu iluatsipparput. Igaqataasut amerlanngikkaluarput imaassinnaavorlu atuarfiup igaffianiittoqarnissaa arajutseqqaneqalaarsimasoq. Silagissorsuullunilu periarami taavalu aamma immaqa illoqarfimmi nivingaassornera taavalu sillikkoorneri tamakku ersikkaluarput immaqa ersarlulaarsimanerpoq kisianni qujanartumik peqataasoqarpoq. Kukkukuup Sakiaanut akugalugit koolit assigiinngitsut marluk piareersarneqarput, aappaa tassaalluni spidskål. Spidskål, det er rigtig godt. Spidskåli taassuminnga mamarinnippallaanngikkaluartunulluunniit pitsassuuvoq. Tassami mamaa sakkortunngilaq tungusunneqalaarlunilu. Så den er meget sød. Nutaarsunnitsutut mamaqarluni kimmaruminartuullunilu. Assigiinngitsunik pitsaasunik vitamineqarluarluni nerisassianullu assigiinngitsunut atugassaqqissuulluni. Ja, som er god i en varieret kost. Spidskåli kvartikkaarlugu aggugaq olivenolie-mik taneriarlugu taratserneqarpoq qasilitsulerneqarlunilu. 30 grammimillu aggukkamik parmesanilerneqarluni 200 gradimullu iffiorfikkoorlugu uunneqarpoq. Minutsit 15-it 18-illu missaanni sivisussuseqartumik uunneqareermallu citronip isserani akuneqarpoq. Kiisalu taratsunik qasilitsunillu nakkalatitsivigeqqilaarneqarluni. Savoykålen, den har jeg valgt, fordi den også er lige så alsidig, men ikke lige så brugt. Savoykåli toqqarpara pissutigalugu tamatigoortuummat naak atorneqakulavallaartanngikkaluartoq. Poorlugu aalartitsivigineqarsinnaavoq imaluunniit salaatiliaralugu, ullumikkullu salaatiliariniarparput. Som en salat. Savoy salaatiliornermi savoykålip pilutaasartai qalliit qalipaatiginnerusullu arfinillit imermut nillertumut salilluarneqarput, salereermatalu issuttuulluarlugit imeq peerneqarluni. Aamma kålip kanaartaasartaa peerneqarpoq. Siatsivik kissalluariarlugu mandlerit kissanneqarput. Qalipaateqalaaleramik tikkalu naaneqarsinnaalerluni naammassipput. Qernerpallaalissanngitsullu igatitsisup oqaatigaa. Iipilit amitsunngorlugit umiaasatut ilusilerlugit aggorneqarput, piumagaannilu qalipaa atatiinnarneqarsinnaavoq. Akorineqarput tranebærit panertitat 50 grammi, citronip saftia alussaamut ataaseq, olivenolie alussaatit marluk, iipilip eddikia alussaamut ataaseq, alussaateeqqamullu ataatsimut honningi. Taakkulu ataatsimut akuliussuuteriarlugit dressingilerlugit aalaterneqarput, mamaalu ussilaartarlugu taratsut qasilitsullu akuliunneqarlutik. Salaatiliaq skålimiitillugu dressingileqqilaartarlugu aalalluarneqarpoq. Imaallaat ingeriaaseq allaanerulaaq misililerparput. Så sådan en lille håndfuld. Pissanganaq qanoq issanersoq. Sådan her, det skulle være nok. Inooriaaseq peqqinnartorsuua. Ilaatigut apeqqutit taamaattut Kirstinep allaffimmiunut saqqummiinermini apeqqutigai angutillu marluk nerilersut assersuuteqarfigalugit. Puuguttamik ulikkaartumik Tamarmik ulikkaaraluarput kisianni takuneqarsinnaapput nerisaat qanoq assigiinngitsigisut ila. Aappaa immaqa pingasoriaammik nerivoq, takusinnaavarpullu aamma timia pingasoriaammik anginerusoq. Soorunami nerisat aamma apeqqutaapput, kisianni takusinnaavagut kiinnaani soorlu assigiippasippoq imminut naammagisimaarnerat assigiittoq. Imaanngilaq pualanerugami taava peqqinnerusoq. Kisianni apeqqutaavoq imminut qanoq isiginerluni. Kirstinap aallarniutimini eqqartukkani uterfigillattaavaa tassa suut tamarmik eqqarsaatinit aallaaveqartarnerat peqqissuunissamillu anguniagaqarniarutta eqqarsaatitsinni tamanna aallartittariaqartoq. Suna tamarmi eqqarsaatitsinninngaanniit aallaaveqartoq uani takusinnaavasi soorlu qaratsap iluani smileerarpassuit ikkussorneqarput misigissutsik tamarmik tassunga ilineqarlutik. Suna tamarmi tassa tappikani assilianngortillugu misigisarparput. Taavalu uagut akisussaasuunerpaavugut timerput qanoq misigitissanerlugu. Peqqissutut misigitissagutsigu eqqarsaatitsinninngaanniit aallartittariaqarpoq. Soorunami imminut isiginitsinni peqqinngitsutut isigiinnaavikkutta qarasarput suliinnaavissaaq peqqinnginnissarput aallaavigalugu iliuuseqartitsilluni. Taava alloriarnissaq taanna siulleq peqqissutut imminut isigerusukkaanni aperisariaqarpoq eqqarsaatikkaakku qanoq inissisimasut. Imminut qanoruna eqqarsaatigisunga. Timiga kammagivaraa immaqaluunniit ajattorparaa. Imminut malugisinnaaneq misigissutsit suut atornerlugit tusarnaarsinnaaneq. Imminut paasigaanni nuanninngitsumik inissisimalluni peqqinngitsutut misigigaanni taava akisussaaffik tigullugu eqqarsaatit suut eqqarsaatiginerlugit imminut aperisoqarsinnaavoq suunuku eqqarsaatigigikka. Amerlasuut aalajangertarput sanigorsерniarlutik taama iliornermikkut peqqinnarnerusumik inuuneqalersinnaagamik sanigorsernисsamullu ilitsersuutit iliuuserineqarsinnaasullu assigiinngitsorpassuit ullutsinni nassaassaapput soorlu timimik aalatitsinerulernikkut imaluunniit nerisartakkanik allannguinikkut. Imminut aallaavigaluni qanoq inneq aallaavigalugu qulaaninngaanniit imminut takulaarluni iluaqutaasarpoq massakkununa qanoq ittunga. Timera peqqissuussappat uanga nammineq qanoq imminut nuannaartissinnaavunga, nuannarisakka qanoq nassaarisinnaavakka. Taava misileraasoqarsinnaavoq ilumut taanna sanigorseriaaseq tulluartoq nammineq qanoq atussanerlugu immaqaluunniit inooriaaseq peqqinnartoq qanoq ilusilersussanerlugu. Immaqa illit sanigorserniarlutit misilissimavat immaqalu unitsiinnartarlugu. Sanigorserneq nuannersuussappat Kirstina siunnersuutinik sisamani saqqummiussaqarpoq. Nammineq timit aallaavigiuk. Soorunami nuannaartorisannik assilissanillu marsersinnaavutit kisianni imaassanngilatit, una assigerusuataariga, uffa immaqa timikkut sananeqaataa allatut inissisimasoq ila. Pingaaruteqarpoq imminut aallaaviginermi timi malugilluassallugu, misigisinnaassallugu, immaqa misigeqatigisinnaassallugu, qulaani soorlu isigaluni qanoq inissisimaneq takuneqarsinnaassalluni. Kisitsisit aallaavigerusunngikkaanni aamma iluaqutaasinnaavoq kiilornaveersaarluni kisianni atisat aallaavigalugit, atisat uku atortalerusuppakka ila. Imminut anguniagassilaarluni atisat taakku atortalernissaannut kiilu aallaaviginngikkaluarlugu kisianni sumununa killittunga massakkut immaqa atisinnaalersimavakka taakku aallaavigineqarsinnaapput aamma. Imminut tusarnaarneq pisariaqartitallu ilisimalluarlugit. Taavalu kiffaanngissutit atorlugu illit nammineq qanoq inoorusunnerlutit ilisimaaralluarlugu. Minngortuunnguup Atuarfiata igaffissuani igaqatigiittut kukkukuut sakiaannut salaatissatik piareerkanngileramikkit kukkukuut sakiaat uuliamut siassallugit piareersalerput. Johannip oqaatigaa siatsivik angivallaanngitsoq sakiannullu marlunnut naammakannersoq atoraanni pitsaanerpaasoq neqip siannerani issera mamaalu atatilluarneqarnerusinnaammata sakiaallu maninnersaa siulliullugu siaqqaarpaat. Neqit kajortikkiartuaartillutik tikkat mamarunartoq naamaneqarsinnaalerpoq. Aappalaat aperaara kukkukuutussagaangamik assigiinngiiaartunik soorlu salaatinik assigisaannilluunniit akoqartillugu misiligartarneraat. Imatorsuunngitsoq. Kisianni curlingitukulaavugut aamma. Kisianni imatuunngitsoq, aatsaat imatut misilerparput. Naatitat paarnat assigisaallu peqqinnartuummata igaqatigiinnermi atorluarneqarput. Kirstinallu allaffimmiunut saqqummiinermini peqqinnartumik nerisaqartarnissamut siunnersuutit arfineq-pingasut saqqummiukkamigit naatitat paarnallu siullerpaallutik allaqqapput. Naatitani paarnanillu grøntsaginik frugtinillu nerisaqarluartarnissaq, aalisagartortarnissaq, immaqa sapaatip akunneranut marluk aalisagartorluni, igaajusariaqanngillat aamma qallersuutaasinnaapput. Arrortikkuminaatsunik akullit sukkutornaveersaarluni, orsukitsunik nerisarluni, imertorluartarluni ullormik immaqa 2 liter tikillugu, tassami 2 liter tikillugu imertorluartoqarsinnaavoq. Taavalu ullormut minnerpaamik 30 minutsit aalalluni uummat kassutsilaarlugu. Assigiinngiissitaartunillu nerilluni. Assigiinngiissitaartunik nerinermi vitaminit timi pisariaqartitai pineqartarput. Ilai sanigorsarlutik aallartittaramik opskrifti aalajangersimasuinnaat sapaatip akunneri tamaasa tulleriiaarlugit neriinnaavillugit. Eqqarsaatiginngitsoorlugu timi pisariaqartitai vitaminit taakkunani ilaatigut opskriftini ilaanngitsut. KNI-p kiffartuussiviani saqqummiivigineqartut apeqquteqarnissaminnut oqaaseqarnissaminnulluunniit periarfissinneqartaramik sulisut ilaat oqarpoq nerisartagarpassuatsinnut avataaneersunut sanilliullugit kalaalimerngit peqqinnassusiat eqqartorneqarpallaartanngitsoq. Kalaalimerngillu peqqinnassusiat sammineqarnerusarsinnaasoq. Ilumut sapinngisamik uagut nammineq pigut kalaalimerngit atorluartartigit. Aamma taanna timitsinneereerami kulturitsinniillunilu aamma nukimmik atuilluta, taakku nerisat soorlu immameersut peqqinnareersut atorluartarlugit. Puisilu tikaagullillu unnia taakku naatitatulli sunniuteqartartut. Kalaalimerngit nunatsinni neriumaneqarluartuupput, allaammi ilaqutariinni nalliuttorsiortoqartillugu inuuissiortoqartilluguluunniit kaffillernermut ilaatillugit sassaalliutigineqartarnerat nalinginnaasorujussuanngorsimavoq. Amerlasuullu pissarsiarisinnaagaangamikkit ulluinnarni kalaaliminiuteqartarnissartik pingaartuutittarpaat. Soorunami ulluinnarsiuteqarusunnartorujussuuvoq kalaaliminernik aamma ilitsoqutariatsigit namminerlu aamma piliniartarnitsigut, panertuteqarusuttarpugut tuttut panertui, tuttut allerujuk oqartallit tarajukkat assersuutigalugu ila pigerusuttarpagut ukiut kingulliit akunnakusoornaraluartoq ilaatigut illoqarfigisatsinni maanga nooriaratta taama peqartiginngilagut, neriuppugut ukioq manna peqarluarnerulaarumaarluta. Akuutsilluartarlugit ulluinnarsiutigalugit pigisakkuminarnermik aalisagaappata tuttuuppata pingaartumik soorlu massakkut mattaateqarniarsaraagut, aarruneq eqaateqarniarsaraagut, aalisagaartai amigaataalaarput suli. Kalaaliminertortarpit? Suu, kalaaliminertortarpunga. Kisianni akulikinnerpaajunngillat. Akuttulaarsinnaapput. Kalaaliminertorluartarnissaq taanna pingaaruteqarpoq. Kulturerput eqqarsaatigissagutsigu ukiut 200-unngillalluunniit kalaallit qanga pisarisatik aallaavigalugit nerisaramik. Makku naammassereersunik takussaasoqanngilaq, tikittoqarneq ajorpoq. Timertik atortarpaat, assorsuaq timertik atorpaat. Taakkulu kalaalimerngit aamma qulakkeerutigisinnaavagut, peqqinnartunik akoqarluartut. Kalaaliminiuteqarusuttuaannartorlu isumaqataavoq. Tassami peqqinnarnerupput taanna qularutissaanngilaq. Soorunami avataaneersunik nerisassat. Suu, soorunami akunniliuttarpagut. Kisianni pinngitsoorsinnaanngilagut soorlu sapaatip akunneranut pissaqaraangatta sapaatip akunneranut kalaaliminernik akuutsinnissaat taakku pinngitsoorsinnaanngilagut. Jo, jeg har fået, eller haft fornøjelsen af både at smage sæl og smage hvalros og Johan aperiakku kalaaliminernik ussiisimanersoq oqarpoq puisip aarrillu neqaat, mattak, saarulliit qalerallillu panertitat pitsaasuummata ussersimallugit mamaralugillu uumasullu imarmiut aalisakkallu orsuat omega-3-mik akoqarluarmat iluariinnarpaa. Og det er spækket med omega-3, og det kan vi lide. Nerisartakkanik allanngortitsiniarnissaq imaluunniit sanigorsernissaq ajornaatsuinnaanavianngitsoq qularnanngilaq. Allanngortitsissagaannili periarfissat marluusinnaasut Kirstinap tusarnaartuminnut oqaatigai. Massakkut aalajangersinnaavunga massakkorpiaq inuunera allanngortissallugu, taannalu aallartissaaq eqqarsaatinninngaanniit. Ila sungiusarujoorsinnaavoq eqqarsaat ataaseq allanngorpat soorunami aamma timitta malugissavaa allannguuq taanna. Kisianni eqqarsaatit aamma ileqquugamik, ileqqorlu allanngussaguni taanna ilaannikkut ullut 21 ataavartumik eqqarsaatigisaqattaarlugu aatsaat pigiliunneqarsinnaagami unammillernarsinnaasarpoq. Periarfissap aappaat massakkutut itillugu qanoq innerput akuerisinnaavarput. Qanoq innerput akuerisinnaavarput. Naatsumik oqaatigalugu iliuuseqannginnissaq toqqaannarneqarsinnaavoq. Oqimaalliartuinnarnissarli pinaveersaarniaraanni imaluunniit sanigoriartuaarnissaq anguniaraanni Kirstina arlaqartunik siunnersuuteqarpoq. Aalalluarnersi qulakkeerniarlugu ullormut allornerit 10.000-iniit 15.000-inut anguniarneqarsinnaapput. Pisullutit suliartortarit, majuartarfiit atorluartakkit, suleqatinnut e-mailernaveersarlutit immaqaluunniit kupeersinniaruit taava pisullutit ungasinnersiulaarlugit aasarsinnaavatit. 30 minutsikkaarlugit nikuittaritsi. Taavalu ulloqeqqarnerani 10 minutsit atorlugu immaqa pisupallalaartoqarsinnaavoq taakku pisunnissamik uku anguniakkat qulakkeerniarlugit. Aamma kisianni periarfissinneqarpugut suliffitsinni sapaatip akunneranut ataasiarluta timerput aalatillugu suliffipput qimalaartarnissaa suliffitsinnut atatillugu. Taanna iluarpoq assorujussuaq. Peqqinnarnerusumik inooriaaseqalernissaq, pingaartumik peqqinnarnerusunik nerisaqartarnissaq, anguniarlugit iliuuseqassagaanni anguniagaqarnermi tapersersorteqarnissaq, tapersersoqatigiinnissarlu pingaaruteqartut Kirstine oqarpoq. Ilaquttat ikinngutit suleqatillu aamma pingaaruteqartarput. Nalunngilarput misigissutsit aallaavigalugit nakkarfeqaraangatta sunarsuarluunniit soqutaajunnaartartut ilaatigut. Taamaammat amerlanerit peqqinnarnermik inooriaaseqarnerorusukkunik aamma misigissutsit eqqumaffigissavaat taavalu imminut soqutigeqatigiillutik tapersersoqatigiissinnaallutik. Ilumut saqqummiinerata kingorna meeqqakkalu pisuttuarnerulerpugut. Taanna allannguumik ersarinnerpaamik misigisimavara. Qanoruna eqqarsaleravit pisuttuarnerulersusi? Aamma ilumoorami aamma suliffiga uninnganarami aamma sapaatip akunnerani tassami. Iluaraluarpoq suliffimma tunniussarisartagaa sapaatip akunnerani ataasiarluni timi aalatillugu arlaannik sammisaqaqatigiittarneq. Taava kisianni misigisimalerpara uannut naammanngitsoq taanna. Aalanerusariaqarlunga. Rapsolie 26-mi kissanneqarpoq. Kissarsuutip sakkortussusia tamakkiisillugu Olialu kinerunnaarmat kukkukuup sakiai illuttut taratseriarlugit 26-mi kajorsarneqarput kissarsuutip kissarnerata sakkortussusia affaannanngortillugu. Illuttut kajorsarneqareermata timiaannit qasilitsut rosmarinillu qalliunneqarput naggataatigullu neqit minutsini 15-ini uninngatinneqarlutik.